Nakahuli ako ng ibon dito guys. Dito sa palayan oh. Guys oh. Pag lumapo dito ang ibon oh. Yan. Huli. Huli yan kasi may ano yan eh. Rubber oh, may rubber. Saka lubid, matalian yung paa niya guys. Pag lumapo dyan. Dito yan sa kuwan, palayan. Palayan guys oh. Huli ka mamaya, ibon ka. Tingnan nyo guys. Mamaya yan mamaya.